Ja, und aus dem Grund werd des jetzt mei letztes Video sei. Sorry, dass ich mir do jetzt net mehr Aufwand gmacht hab. Servus miteinanner zum kleinen Video, gleich vornweg. Na, es is net mein letztes Video. Aber ich hab mir einfach mal, normaler hätt sich's eigentlich aa denken können, weil sonst hätt ich kein Urlaubsbildl als Thumbnail gemacht. Und der Grund is ganz einfach. Ich fahr am Freitag in Urlaub. Das Video is jetzt halt noch relativ nei. Is jetzt halt am Montag aufgenommen. Normalerweise sind meine Videos immer relativ gut vorproduziert, aber diesmal net. Oh, der trifft, der trifft. Schee, schee. So mag ich des. Und ja, genau, bevor ihr's in die Kommentare fragts, ich fahr nach Kroatien mit dem Bus. Werd wahrscheinlich relativ lang dauern, 14 Stunden, sowas rechne ich schon. Ich fahr nach Novalja, 10 Tage lang, kleiner Partyurlaub. Naja, klar is gut, 10 Tage is schon e bissel was. Du triffst net. Ah, doch. Ich hab grad schon Runden gespielt, ich hab wieder genau das gleiche Pech wie davor. Es is der Wahnsinn. Ich riskier's jetzt einfach mal mit e bissel. Hab ich irgendwas? Roller. Der wird nie im Leben ankommen. Aber so ein Pech, jetzt hab ich wieder ein Schutzschild vor mir, aber is ja wurscht. Zum Thema Videos in der Zeit, keine Sorge, hab alles vorproduziert, is jetzt auch schon hochgeladen. Kennts euch eigentlich auf relativ gute Sachen freuen. Ich glaub, e Nemo-Parodie is dabei. Ja, richtig, Nemo, das is das mit dem Fisch da, kennts bestimmt. Sonst Batman, Family Guy und noch e Let's Play, und ich werd noch e paar Let's Plays wahrscheinlich aufnehmen in der Zeit, weil sonst werd's e bissel zu knapp. Weil ich fahr nochmal in Urlaub, aber is ja jetzt dabei wurscht. Frage: Daats ihr euch über so e kleines Urlaubsvideo freuen? Also, wenn ich e bissel was am Strand oder so aufnehmen daat, Musik dahinter leg. So ungefähr, ja. Also gleich vorweg, ich werd mir da drauf net zeigen oder so, sondern einfach bloß so e bissel Umgebung filmen, Musik hinterlegen. Hören werd man mich vielleicht schon, weil ich immer was zum Reden hab. Mein Partner wird da richtig schön Mangel genommen und der is Level 15. Schee, gell? Wahnsinn. Und wieder sowas vor mir. Sorry, ich kannt jetzt schon wieder so ausrasten. Heit is net mein Tag. Was is denn das? Kenn ich gar net. Ja, schee, wo soll ich denn jetzt hinschießen? Ja, toll, das hat sich ja richtig gelohnt. Ja. Und jetzt weiter. Spielen wir mal die Spiel. Ich glaub, ich hab eigentlich das Wichtigste erzählt. Wenn's noch irgendwelche Fragen habt, kennt's einfach mal in die Kommentare schreiben. Der trifft natürlich. So. Und jetzt bin ich allein gegen zwei mit dem Riesenpech. Und ich hab fast nix mehr. Aber is ja wurscht. Das sollt halt eigentlich bloß e kleines Infovideo werden. Und jetzt schieß ich sauber zweit. Oder? Oder? Na, hat getroffen. Sie kriegen zweifach Damage, ich krieg dauernd irgendwelche Kraftfelder vor meine Nasen gesetzt. Es is zum Kotzen. Ich sag's, wie es is. Sub-Sniper hab ich wenigstens noch, den einen kannt ich umbringen, ja. Sollt ich eigentlich auch machen. Der trifft natürlich. Na, trifft net. Soll ich da stehen bleiben? Is eigentlich schon gefährlich. Ding betrachtet. Builder, probieren wir's, riskieren wir's. Komm, du triffst jetzt. Hab ich schon verzählt, dass ich heit vom Pech verfolgt bin? Der nächste Beweis dafür. Und jetzt haben se mich. Was is denn das da überhaupt? Wow. Naja, springt zum Glück weg. Aber das kommt nochmal. Na, na, na. Gut. Soll ich's jetzt mal riskieren mit Sub-Sniper? Irgendwann, bevor ich's am Schluss gar net einsetz, Feuer. Komm, wurscht. Ich mag nimmer. Jetzt hab ich mei stärkste Waffen rausgehauen, war ma voll sicher, dass ich triff. Okay, hab aa schon a bissel nimmer gespielt. Muss ma aa dazu sagen. Naja, Runde 10 wär das. Vielleicht schaff ich noch, mich in Runde 10 zu retten. Ja, dann geben ma mal eins mehr, aber wenn das jetzt net trifft, dann weiß ich aa net. Critten tut nix davon, is ja klar, 18 Schaden. Soll ich noch mehr dazu sagen? Beide haben's mei Bahn. Ich hab koi Waffen mehr. Und die kriegen zweifach Schaden. Wahnsinn. Bin jetzt eh schon so gut wie hie. Den setz ich jetzt net nochmal ei, jetzt setz ich mal den ei, weil ich net weiß, was das bringt. Schauen ma mal, vielleicht macht das ja Schaden. Ja, brutal. Hä? Was is jetzt auf einmal? Hat der grad auf sein Mate geschossen? Area Strike. Und ich hab schon wieder 1000 sicherne Dinger vor mir gesetzt. Area Strike, den riskier ich jetzt noch net. Sparkler. Probieren ma den mal aus. Zeit läuft ab. Is ja klar. Das hätt sogar, naja, getroffen. Das war genau zwischen die beiden eingegangen, aber ich seh jetzt schon mal ungefähr, wo ich hitreffen tät. Aber wenn ich das gewinn. Wieso schießt der auf sein? Das is doch sein Mate, oder? Seh ich das grad falsch, oder is das jetzt komplett? Eigentlich is das sein Mate, so viel ich weiß. Komisch. Static, Feuer. Weil wenn der auf sein Mate schießt, den triff ich natürlich net. Was is heit los? Der soll auf sein Gegner, auf sein Mate schießen, wenn er was net checkt. Das is grad sehr gut. Ich weiß net, was bei dem jetzt los is auf einmal. Warum der auf sein Mate schießt. Fahren ma wieder a bissel weiter. Dass er mich vielleicht net trifft, was wahrscheinlich eh tut. Und jetzt halt muss ich mal mit irgendwas treffen. Am besten. Area Strike, der wo wahrscheinlich. Wieso is die Uhr so kurz eingestellt? Was soll der Scheiß? Ja, jetzt bin ich hie. Weil jetzt halt Hirn hat auf einmal. Hat er sich jetzt selber umgebracht? Vielleicht hab ich dann doch noch a Chance. Warten ma's ab. Zweifach Damage. Todesgewicht. Was sonst? Ich wett, ich triff net. Es geht doch noch. Wahnsinn. Und jetzt hat er 112. Und ich hab 49. Korrigiere, 24. Und jetzt halt müsst ich mit dem Area Strike treffen. Sollte ich eigentlich. Tu ich sogar, 12 Schaden, wow. Er kriegt zweifach Damage, wenn er das, na, Todesgewicht macht 50. Kann das sein? Wahnsinn. Oh. Huhuhu. So mag ich das. Okay, a bissel stärker. Und haben ma irgendwas Gescheites? Ich muss Bananen riskieren. Ja! Alter, wenn ich das noch gewinn, ich dreh durch. Ja, aber jetzt hat er wahrscheinlich a Erdbeben. Oder? Hat er mei Bahn? Bitte triff net. Jetzt komm, hab jetzt einmal Glück. Am heutigen Tag. Anscheinend schon. Wenn ich jetzt halt nix Kraftfeld oder sowas vor mich hingesetzt krieg, dann is das sehr gut, weil dann setz ich jetzt das ei. Und das müsst eigentlich genua Damage mache. Ja, so mag ich das. So, das war's mit dem heutigen Video. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Wir sehen uns, wenn ich wieder vom Urlaub daheim bin. Bis dahin, Servus, haut's rei.